Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Ovde smo imali jedan super koncert, stvarno, ja mislim da je to jedan od neobičnijih koncerata u to vreme. Tad još nije bilo vakcina i ja ne znam kako isto je Avalon radio to. I mi smo svirali na pomoćnom stadionu ovog Vardara. Da. I to je bilo, mislim, znate kako to izgleda, to je bilo onako kao kocke od iscrtane kredom, od, boga mi, tako jedno 3-4 kvadrata i po jedan čovek stoji tu između i svi imaju maske. I publika bila jako disciplinovana, znači niko se nije pomerio sa tog, mislim, mesta. Od svoja ta kocka. Da, i sad tu stane možda i 2000 ljudi, ali oni su baš onako daleko jedan od drugog, svi imaju maske i to mi je stvarno bilo ono... Nadrealno. Da, a mi smo svirali sa filharmonijom, odnosno sa gudačima makedonskim i sa horom isto makedonskim, muškim i ženskim, ali njih je ukupno bilo 18, fenomenalno su pevali i ovi svirači svirali. Pokojni Vojkan Borisavljević je dirigovao i eto, niko se stvarno, koliko ja znam, niko se nije zarazio na tom koncertu, iako je bilo u špicu one korone. Ова ти е сигурно еден од најнеобичните, Skroz. најнетипични концерти, така? A onda posle na izlasku iz korone smo imali Tašmajdan u Beogradu i morali smo da kupimo 5000 testova. A, za sekој да се... Da, znači svako testira, osim ko nema ono da je vakcinisan, mislim, to je... Ali eto, hvala Bogu i to je prošlo.